Goreng saladin, Pak. Ah, masalah. Punyo bos takah, wah, sampilik lo tu. Awak sahari nan bakarajo jo bos tu. Manjam pitih 1.000 ni sa. Payah. Sejak corona, pacarian namo Malaysia. Tu karajo urang juo apo lagi? Tu ado rezeki, ado rezeki, haji ado rezeki, sasamo nak makan, Mak. Urang nyo bos samo tu. Nyo penta depan mak lah, mak tibo. Kecek lah, yo, rancak karajo kaba, pek karajo, Mak. Lai pulsa bos ko? Alo, Mak. Awak lah karajo, ah. Jo pajar. Kini buih gadang. Buih gadang, kicek e. Pi awak ragu se. Lah iyo digaji e, tapi gaji tu tahu pada danggi e ro. Awak mintak 1.000 untuak uang muko tu kan. Namuah manggiah ro, kicek ne awak. Karajo lu je. Jaleh ka, kalau karajo ko gaji katonyo lu kan. Nah, jaleh duduak tagak tu. Yo, Mak. Assalamualaikum. Amak den je di boy, alah batanyo itu. Kalau karajo jo urang tu gaji tanyo dulu je, jan asa karajo je. Pamuah awak lah. Angok cedeng kabuih ah. Tu macam tu eh. Kau usaho dulu. Nak cilok lah. Nak cilok.